Республика халық ижады үҙәге Рәсәйҙә иң яҡшылар иҫәбендә. Был исемгә ул 2025 ел йомғаҡтары буйынса лайыҡ булды. Һаумыһығыҙ, эфирда интервью, студияла Гөлсөмә Иштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Республика халық ижады үҙәге директоры Салауат Керәев. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Салауат Илгизович, ысынапта 2025 ел йомғаҡтары буйынса һеҙҙең үҙәктең эшмәкәрлеге иң яҡшылар исемлегенә инде. Ниндәй талаптар буйынса баһаланды эшегеҙ? Беҙҙең 25 йылдың ноябрь айында Мәскәү ҡалаһында бөтә халыҡ ижады үҙәге директорҙарының сыйызы үтте. Ул йылда үткәрелгән сыйыз. Һәм инде бына ошо сыйызда беҙгә төрлө номинациялар буйынса тапшырылды сертификаттар, еңеүселәр сертификаты тип әйтәйек. Бында инде беҙ үҙебеҙҙе һанап ҡараныҡ, матди булмаған мәҙәни мираҫты һаҡлау һәм үҙебеҙҙең фольклорҙы үҫтереү юлын буйынса һәм инде бына ошо юҫыҡтан беҙҙе Рәсәйҙә иң яҡшылары иҫәбендә тип һананылар, иң яҡшылар тип һананылар һәм беҙгә шундай ҙур маҡтаулы исемде беҙгә тапшырҙылар. Беҙ ысынапта бик шатбыҙ һәм инде был биргән баһаны беҙ ысынапта бөтә булған коллектив менән беҙ уны атҡарып сыҡтык. Һәм инде алдағы йылдарҙа ла беҙҙең ысынапта эшебеҙ бынан шунан да кәм булмаҫ тигән үҙебеҙгә маҡсат һәм үҙебеҙгә шунда ответственность, яуаплылыҡ алдыҡ. Бына һеҙ телгә алдығыҙ матди булмаған мәҙәни байлыҡ реестрын. Быйыл унда байтаҡ ҡына объекттар теркәнегеҙ шикелле. Беҙ йыл һайын ошо юлда ныҡ алып барыла. Бында инде тикшеренеү һәм инде экспедициялар ойошторола беҙҙең республика эсендә, шулай уҡ күрше өлкәләрҙә һәм Рәсәй төбәгенең өлкәләренә сығып, бына ошо мираҫты йыябыҙ, ошо объекттарҙы табабыҙ һәм уларҙы иҫбатлайбыҙ. Беҙҙең комиссия, эксперт комиссия ағзалары бар. Ошо эксперт советы уны тикшерә, һәр бер объектты ҡарап сығалар. Ул беҙҙең йылына 3 тапҡыр үтә был эксперт советы. Бына ошо советта баһалма ағзалары уларҙы ҡарап һәм ҡайһыһы уның ошо федераль беҙҙең реестрға, ҡайһыһы республика реестрына инергә тейеш икәнен иҫбатлап, беҙ уларҙы ошо реестрға керетәбеҙ. Бөгөн инде беҙ республика реестрынан тыш, беҙҙең федераль реестрҙа әлегендә 6 объект беҙҙең кергән. Был ысынапта ҡыуаныслы. Уның араһында бына беҙҙең әле яңы ғына көрәш инеп китте. Беҙҙең көрәш ул ысынапта башҡорт милли спорт төрө бит инде. Беҙ аны сөнки ҡайһы бер халыҡтар үҙҙәренең тип тә һанайҙар бит инде. Шуға күрә был билбау менән көрәште. Беҙ бына үҙебеҙҙең матди мираҫыбыҙ тип индереүебеҙгә ысынапта беҙ бик ҡыуанабыҙ. Шулай уҡ төрлө уйындар, шулай уҡ ниндәй ҙә булһа йолалар, бөтөнләй онотолоп, бына беҙ бит инде унда бөгөнгө көндә ҡулланылышта төрлө халыҡтарҙа ҡулланылған әйберҙәр түгел. Ул нисек бына беҙҙең онотолоп бөтөнләй бер генә урында тороп ҡалған. Мәҫәлән, ул ошо урындан башҡа бүтән ерҙә юҡ. Бына ошоно иҫбатларға һәм ул ошонда ғына табылған шундай ҡиммәтле мираҫ. Мына уларҙы табып, беҙ уларҙы һаҡлау яғында һәм уны булдырып, юғалып ҡалыуҙан һаҡлап ҡалыу инде. Теркәп ҡуйыу, теркәп ҡуйыу. Шулай беҙҙең башҡорт Шәле, Балаҫ беҙҙең ул федераль реестрҙа тора. Шығай аты, ул бит инде беҙҙең балыҡсылыҡтың бер төрө. Ул бына уны күп халыҡ белмәй. Беҙ уны яйлап ҡына халыҡҡа таныштырғыбыҙ килә. Беҙҙең ошо эксперт советы үткән һайын беҙҙең альманах сыға, журнал. Ошо объекттарҙы беҙ унда барыһын да ҡуйып, теркәп, уларҙың нимә аңлатҡанын, ҡайҙа яҙылып алынған, ҡайҙа килеп сыҡҡанын, барыһы ла шунда керә һәм уны беҙ бөтә райондарға, библиотекаларға таратабыҙ. Тимәк, ул таратыла? Таратыла. Уны халыҡ библиотекаларда ошо журналдарҙы табып, уҡып сыға алалар. Һәм инде ул беҙҙең сайтта ла бар. Беҙҙең үҙебеҙҙең хыялыбыҙ бар, уны телевидение аша ла нисектер халыҡҡа таныштырыу, популярлаштырыу тигән хыялыбыҙ бар.
Әйткәндәй, бына тап һеҙҙең хеҙмәткәрҙәр яҙып алған ҡайһы бер уйындар да хәҙер һабантуйҙарда киң ҡулланыла. Мәҫәлән, Бишташ уйыны. Ҡасандыр өләсәйҙәр ауыҙынан ғына ишетә инек, хәҙер уның менән уйнаусылар әйҙә уйнарға фестивалендә күҙәттек. Һәм башҡа. Тимәк, маҡсатығыҙға өлгәшәһегеҙ. Яйлап ҡына снапта бына был уйын биш ашыҡ уйындары таралып китте. Әйтергә кәрәк, хәҙер күп кенә райондарда уйнайҙар уны. Һәм шулай уҡ чемпионат итеп тә үткәрәбеҙ бит инде. Хатта чемпионаттарда үтә бик ҡыҙыҡ. Салауат Илгизович, республикала снапта бына халыҡ ижадын һаҡлаусыларға, уны таратыусыларға ҙур иғтибар бүленә. Шуларҙың береһе ул атҡаҙанған кәсепсе тигән исем биреү, халыҡ сәсәне тигән исемдәр биреү. Бына бындай атҡаҙанған исемдәре биреү, ул ниндәй әһәмиәткә эйә, ни өсөн кәрәк ине ул? Снапта беҙҙең республикала әлеге көндә 3 кеше атҡаҙан кәсепсе тигән исемде йөрөтә. Ул әле ни өсөн халыҡ ошо кәсепселек менән шөғөрләнә. Һуңғы йылдарҙа бигерәк тә ул ныҡ шул тиклем күтәрелде, кимәле күтәрелде. Уның популярлығы артты. Халыҡ ысынлап та боронғоса ошо кәсепселек менән балаҫ һуғыу булһынмы, шәл, милли кейемдәр, ағастан эшләү, шулай уҡ балсыҡтан, мына нимәһен генә алһаҡ та, ысынлап етерлек күн етештереү бит инде, тимерселек менән. Мына беҙ быларҙың барыһын да Башҡорт аты фестивалендә бер урында күрергә мөмкин. Мына ошо бөтә кәсептәрҙә. Һәм инде беҙҙең нейҙәрҙең ошо кәсепселектең фестивалдәре булып тора бит инде. Беҙ мына унда ла күрергә мөмкин. Мына ошо эшкә тоғро һәр ваҡыт үҙҙәренең яҡшынан яҡшы, үҙҙәренең һәм бөтә беҙҙең сараларҙа ҡатнашып килгән ошондай оҫталарҙы, мына ошо оҫталарға ошондай исем бирелде. Снапта беҙ уйлайбыҙ, бик лайыҡ кешеләр ошо исемде йөрөтөргә, һәм инде улар нисектер үҙҙәрендә ошондай эштәре бушҡа булмаһын тигән юл менән инде ошолай бирелгән. Уларҙың эше лайыҡлы баһаланһын. Баһаланһын, улар белһендәр, башҡалар да күрһендәр. Мына снапта эшләнгән эш бөтөн юҡҡа ғына сығып ҡалмай тигәндә әйтмәк булам инде мин. Шулай уҡ сәсәндәр исеме шулай уҡ бирелә. Халҡыбыҙҙың сәсәнлек бына бер-береңә тик торғандан бер урындан импровизация эшләп, һин ошо ҡарап торған тауға, ҡарап торған урманға ниндәй ҙә булһа уйлап сығарып, урынында йырлап, һамаҡлап уларҙы әйтә белеү. Һәм инде беҙҙең йәштәрҙе, балаларҙы үҫтереү, ошо беҙҙең эпостарыбыҙ булған уларҙы яҡлап, халыҡҡа өйрәтеү, халыҡҡа китереп еткереү, аңлатыу, мына был инде снапта сәсәнлектең иң юғары нөктәһе. Мына ундай ҡыҙғаныс ҡаршы һирәк кеше, әммә ләкин беҙҙең әлеге көндә бар. Һәм уларға лайыҡлы баһа бирергә тейешбеҙ. Бирергә тейешбеҙҙер тип уйлайым. Салауат Илгизович, бына махсус хәрби операция яугирҙарының араһында һәләтле, һәүәҫкәр ижадсылар бар. Беҙ уны социаль селтәрҙәге төрлө роликтарға ҡарап та беләбеҙ. Йырлайҙар ҙа, бейейҙәр ҙә, төрлө инструментарҙа ла уйнайҙар. Егеттәрҙе ялға ҡайтҡан саҡтарында бәлки үҙегеҙҙең ниндәйҙер сараларға йәлеп итәһегеҙме? Эйе, беҙ уларға үҙебеҙҙең сараларға уларҙы саҡырабыҙ. Беренсенән, һәм инде икенсенән, снапта уларҙың үҙҙәрен дә йәлеп итергә тырышабыҙ. Мөмкинселек булған ваҡытта, улар ялға ҡайтҡан ваҡытта, мәҫәлән, әйтеп китергә кәрәк, Салауат йыйыны беҙҙең юбилей йылында, элекке йыл үткән 24 йылда үткән юбилей йылында беҙ анда беҙҙең ҡайтҡайнылар Сибай ҡалаһында, Сибай филармонияһының артистары, беҙ уларҙы йәлеп иттек. Бына улар төп геройҙы уйнаны. Һәм инде шулай уҡ Башҡорт атында быйыл беҙҙең уларҙың шулай уҡ отпусктары менән тура килеү беҙгә бәхете тейеп, беҙ уларҙы шулай уҡ йәлеп иттек. Снапта бик әүҙем, шул тиклем ҙур теләк менән риза булалар һәм килеп беҙҙең менән шулай матур итеп ошондай сараларҙа ҡатнашалар. Бик яҡшы, матур күренеш. 2026 йылға ниндәй пландар? Беҙҙең йылда пландар бик ҙур. Уларҙың беҙҙең һәр бер
бүлік үзенең юнәлеше буенча эшләй бит инде. Һәр берсенең үз планы бар дип әйтәйек. Безнең халык иҗады үзәгенең генә планыннан тыш та безнең икенче тагыла өстәлмә планнарда булып тора. Шуңа күрә иң зурларының берсен әйтәйек инде безнең балалар фольклориадасы үтә. Быелгы елда бөтә Рәсәй балалар фольклориадасы 3нче тапкыр үтә, ул Өфөлә үтә. Снапта бик зур сара, күләмле сара нык әзерләнәбез. Бу июнь айында 23-нән 27-һенә тиклем безнең Өфө калаһы балалар белән тулы, шундый зур, матур, күләмле сара үтәсәк инде. Тап Өфө һайлану мөгаен башка түгел, монда бөтә дөнья фольклориадасы үтүен исәпкә алгандарdır. Һайлаган вакытта. Безнең буга бит тәҗрибә бар. Бөтә дөнья фольклориадасы үтте, бик югары кимәлдә үтте. Шуңа күрә инде без хәзер үзебездә бу балалар фольклориадасында бик югары кимәлдә үткәрербез дип өмет итәбез, уйлайбыз. Әзерләнәбез. Һәм барыһында бөтә безнең Башкортстан халкын шу саралар килеп күрергә. Ялыгызны июнь айына планлаштырырга дип әйтәгез. Шулай ук инде безнең Салаватдинова үтәсәк, Башкорт аты фестивале үтәсәк, без анда катнашасакбыз. Һәм инде безнең федераль проект дип әйтәйек, Волга буе театр, үдешмәкәр театрдар коллективларының фестивале үтә. Бunda без аны елда катнашабыз. Менә әлеге вакытта 25нче елның һөдемтәләрен көтәбез март айында. Һәм инде 2нче елга әзерлек башланык. Бүгендән әзерлек башланылды. Шулай ук форум арт ул инде безнең шулай ук федераль проект. Монда өйдең фасадында хүрәт төшерү. Менә шундый уга тәгаенләнә нинди дә бу тема. Без шундый хүрәт төшерәбез. Безнең ул шулай ук үдешмәкәр нидәр рәссамдар катнаша. Һәм бу конкурсларда катнашкан безнең үдешмәкәрләргә әлбәттә уңышлар теләбез, җиңүләр көтәбез улардан. Шулай ук тагыла бер проект безнең башланып китте. Без бит инде үзебезнең коллективларга халык исемдәре һәм үдешмәкәр исемдәр, образцовый коллектив дип әйтәбез, өлгөле исемдәр тапшырылып килә, ул 5 елга бер тапкыр килә. Менә быел инде безнең яклау елы димәк. Яклау елы һәм инде ошоны булдыру, тапшыру елы. Әгәр дә яңа коллективлар барлыкка килгән икән, ошога улар дәгъва итәләр икән, без уларга ошоларда йөреп, һәрбер райондагы һәрбер коллективты тыңлап, уларга ошоларны ошо сараны үткәрәсәк без шулай ук. Коллективларга уңышлар теләбез. Рәхмәт сезгә әңгәмәгезгә. Хөрмәтле тамашачылар, Республика халык иҗады үзәге директоры Салават Кирәев мәһәлләштәк. Игътибарыгызга зур рәхмәт.